So, Lori, so beth ti'n mynd drwy nos, beth ti'n stopio o yma a cymryd seibiant bach? Wel, drwad? Mae pawb yn wahanol, ti'n bod. Mae rai pobl gallu just cadw fynd, ond dwi'n fath o berson sy'n licio cael bach o gwsg. A hyd yn oed os taw rhyw funud o gwsg, mae hwnna'n ddigon. Munud? Ie. Sut iawn sy'n cael munud o gwsg? I gadw fi fynd, ti'n bod, yn ddigon i roi rhyw fath o hwb. 4 awr hugen, fi'n credu falle bydd angen gwsg arno ti. Ond un peth byddai yn dweud ti, pan ti'n cyrraedd ffin eitha dy endurance, mae'r corff yn dweud stop. Fi'n siŵr ti wedi cael yn o'r blaen. Just cofio am y diffiniau di ddim yn torri, maen nhw'n plygu. I gymaru fel ddoe, mae hyn yn... sa'i wedi bod yn ffiaidd, neu hyn yn nos ag efo'r niwl yna. So, mae'n mynd i fi boeni am y diwrnod ydi, faint o look myl ti'n gorfod gael i gael drwy'r peth yma. Sa'r twydd i gyda'r rhywbeth i chdi. Ac os mae'n twydd cachu, sa'n help yn yma, ti'n gorfod cael ymlaen. Ti byth yn mynd i ennill brwydr yn erbyn byd natur, ond ti'n gallu ffindo ffordd a ffyrdd o gwmpas. Dwi'n ffyddiog fyddi di'n neud yn dda yn hwn. Nice one, Lori. Ie.